Adapay, sa malipay nga report, kadiwa pop-up ti Department of Agriculture Region 1, agtultuloy ang may saysayang kat, mga idol. Inteman na amen kinatin na dakamat na report with Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Impakaammo ti Department of Agriculture Region 1 nga agtultuloy iti kadiwa pop-up nga isang sayangkat da iti kadaili ditoy Ilocos Norte. Iti panagturong tayo iti ili ti Badok at maragsakan ni Miss Irma May Bermudez, Market Specialist 1 TDA, at ito akadiwa pop-up ket iso iti mangtulong kadagiti manalon ang mangilako kadagiti produktuda nupay saanda nga aglaklako iti uneg ti tiyandaan wenno agilaplapag kadagiti lakoda. FCAs po natin, MSMEs, local producers, processors, tinutulungan po natin sila para i-promote yung mga products po nila direct sa mga consumer po. Andun na po yung mas mababa po yung presyo kaysa sa market po. Kikita naman po sila, sir. Kasi hindi na po sila mag-permit eh. Sa palengke po kasi ang bayaran po, may mga permit pa po silang binabayaran. Familiar po kayo sa latag, yung mga naglalatag. May mga ticket din po silang binabayaran pag naglalatag po. Pero dito po sa mga kadiwa po natin, hindi po sila nagbabayad. Kuna ni Mrs. Vilma Kibuyen, may isang aglaklako iti ikan, iti ili ti Badok ket nagasat isuna nga inayaban dagiti kameng ti Department of Agriculture nga aglako iti kadiwa pop-up ket saanan akasapulan ang mapanagisorsor ti lako na nga ikan. Adong pagyamana sir talinong daytoy oreg sursura kun malumset kanababaw ti ini. Mainaig iti daytoy ket impasingked ni Mayor Virgilio Calahate ase susuportar isuna iti daytoy nga aktibidad tapno iti kasta ket matulungan dagiti manalon iti ili ti Badok. Una-unay napindas dito nga programa ti gobyerno ta ngamin ket anlang ang digiti negosyante ti matulungan tayo ngem ket di pati digiti kalugaran tayo na nakita tayo mat nga affordable diti presyo ti kadiwa. So sapay ko mata tuloy-tuloy dito nga programa tapno tingas ta ket adado pa iti mabenepisyaran adado pa iti matulungan tayo. Mangnamnama ti Department of Agriculture nga suportaran dagiti umili, dagiti produkto, dagiti manalon. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.